Ja, nii et kutsume lavale esimeseks Tele2 stuudiodirektori Kristjan Seema. Järgnevad seal internet autor ja raadio print. Et kui tegelikult rääkida netkulutustest, siis ma arvan, et need pirukad näeksid natuke teistmoodi välja, et ma arvan, et kuna mahud on kõigil enam-vähem võrdsed, siis suurusjärgus nendest nii-öelda netoinvesteeringutest meediasse on kusagil 50% läheb telesse, kellel siis pisut üle, kellel pisut alla. Ja kui me siit edasi vaatame, siis siin on nüüd ainult teleinvesteeringud telest, millest mina praegu räägin, et siin on samamoodi, et Elisa ja EMT on suhteliselt võrdsed olnud. Tele2 on tegelikult olnud telesse investeerijatest kõige väiksem või kõige väiksemate mahtudega. Aga miks me siis kasutame nii palju telet? Et kuigi inimesed on 24-7 on online, et miks me siis ikkagi jätkuvalt paneme sinna raha, et siin on kindlasti, nagu siin eelnevates ettekannetes ka juttu oli, et väga oluline on see, et millised eesmärgid sa oma brändile oled seadnud ja kindlasti lisaks nendele ratsionaalsetele väärtustele, mida su bränd nii-öelda pakub, on ühel heal brändil ka emotsionaalsed väärtused, mida ta peaks siis kommunikeerima ja väga hea oleks see, kui ta kommunikeeriks seda igas kokkupuute punktis oma kliendiga või oma sihtrühmaga. Ja Tele2s möödunud suvel tegelikult viisime koostöös siis Emoriga läbi sellise põhjalikuma uuringu, et millised on need emotsionaalsed vajadused mobiilside sektoris, kuidas on täna brändid positsioneerinud ennast suht nendes emotsionaalse väärtuste ratta peal ja kuhu siis Tele2 tahaks liikuda ja millised emotsionaalsed väärtuse Tele2 siis sooviks kuvada. Ja siin ma näitanski mõned nii-öelda need väärtused, millest meie oma kommunikatsioonis ja nii-öelda klienditeeninduses lähtume. Algselt ma mõtlesin, et ma näitan teile lihtsalt sõnu. Siin on nüüd pildid juures, ma usun, et pilt juba iseloomustab natukene paremini seda väärtust. Aga kui me nüüd järgmiseks saame käivitada teleklippi. Ma võin käivitada.
Tele2 pingutab sinu nimel. Just sinu jaoks ehitame uued mugavad esindused, kust leiad parima hinnaga teenuspaketid ja lisateenused, soodsad telefonid ning sülearvutid parimas interneti levialas surfamiseks. Sest sinu jaoks ei ole meil millestki kahju. Pingutame sinu nimel. Tele2. Ma usun, et siit on nagu tunda see vahe, et mis on nagu staatilisel pildil, sõnal ja mis on nagu teleklipil, et teleklipil, telereklaamil on ikkagi emotsionaalsus, pilt, heli, muusika, kõik need mängivad väga olulist rolli ja me oleme teinud nagu erinevad uuringud, et näiteks noorte sihtrühmas muusika on äärmiselt oluline nagu telereklaami puhul, et paljud noored mäletavad väga ammuseid reklaame, just eelkõige selle muusika järgi, mis seal on olnud. Ja nüüd kui rääkida sellest, et mida see telereklaam siis teeb või mis on reklaami eesmärk, on ju see, et ta jõuaks sihtrühmale kohale, siis regulaarselt Tele2 mõõdab seda, et kuivõrd palju inimesi on näinud reklaame, samamoodi me vaatame, kuidas konkurentidel läheb. Ja siin sellel joonisel on siis näha, et kuidas reklaamid on märgatud viimase kahe aasta jooksul ja kui me eelmistel slaidel nägime seda, et Tele2 investeeringud meediasse olid tegelikult väiksemad konkurentid omast, siis siit on näha, et reklaamide märgatavus on oluliselt kõrgem. Et tegelikult me grupis, Tele2 grupis siis võrdleme ka erinevate riikide vahel neid ja peab ütlema, et selline tulemus nagu 70% või 65% inimestes ütleb, et nad on seda reklaami näinud, on nagu ülimalt kõrge tegelikult. Et see on väga hea tulemus, kindlasti on seal oma osa meediaplaneerimisel, aga kindlasti on ka väga tähtis roll sellel, et milline see telereklaam välja näeb ja milliseid emotsioone ta tekitab. Ja teine asi, mis me nende reklaamide puhul mõõdame, on see, et kuivõrd see reklaam meeldib. Et siin on ka näha, et Tele2 tulemus on oluliselt kõrgem kui konkurentidel ja siin me oleme samamoodi vaadanud, et tegelikult on väga tugev seos selle vahel, et kuivõrd meeldiv on reklaam, siis on ta mäletatavus kõrgem ja samamoodi jääb ka see pakkumine paremini meelde. Nii. Kui ma nagu oma jutu nüüd hakkaksin kokku võtma, et siis miks me kasutame nii palju telet ja miks me sinna nii palju raha viime, on see, et see on suurem emotsionaalsus, emotsionaalsed klipid jäävad paremini meelde. See on ka parem kaasmine, et see tegevus, muusika, heli, see aitab nagu tarbijat kaasa tõmmata. Eestis kindlasti tele on ka see, selline kanal, kus jõuab väga kiiresti laia sihtrühmani, et kui siin nädalane riits võib olla isegi 90% kogu elanikkonnast. Kindlasti on ka soodne kontakti hind ja tele puhul on ka oluline see, et tihti peale telekat vaadatakse koos, sest reklaamist räägitakse, juhul kui see on hea reklaam. Ja tõsi on see, et seda minnakse ka pärast otsima mujalt, kas siis sotsiaalmeediast, YouTubeist ja nii edasi. Mida meie siis Tele2s arvestame oma telereklaamide või üldse reklaamide tegemisel on see, et ta järgiks bändi siis positsioneeringut. Siin ma mõtlen eelkõige siis seda emotsionaalset poolt, et milliseid väärtusi meie kommunikatsioon kannab. Samamoodi me järgime neid väärtusi ka meie teistes nagu kliendi kontaktipunktides, ehk siis oma esindustes, infotelefonis, veebis, et see tunne, mida klient brändis saab, oleks kõigis nendes kokkupuute punktides nagu sama. Siis kindlasti peab see telereklaam olema emotsionaalne ja kaasahaarav. Seal on suur roll kindlasti reklaamiagentuuridel. Siis uuringutest, mida me oleme teinud nii fookusgruppides kui kvantuuringutes, on see, et kuna me story osas kunagi selle telereklaami story osas ei püüa müüa midagi, vaid me räägime mingit lugu, siis on äärmiselt oluline see, et selle loo ja selle pakkumise vahel tekiks üks loogiline seos või selline puent. Et kui see seal puudub, siis tekib tarbijal küsimärk, et mis see siis oli.
ja ta tunneb ennast natuke rumalalt. Ja nagu ma ütlesin, meeldivus, märgatavus, arusaamine, need on kõik omavahel seoses, et mida meeldivam on reklaam, seda rohkem on teda märgatud, kui ta jääb meelde ja saadakse aru ka pakkumisest. Ja lõpetuseks natukene sellest seriaali formaadist, mida me juba kasutame 4 aastat, et miks me arvame, et see on väga tugev lahendus, et seal on tuttavad karakterid, kes on nii-öelda juba täna üldtuntud. Siis puht tehnilise poole pealt, kui me selle kontseptsiooni välja tõime, on seal väga täpselt määratud see, et millised võttenurgad on lokatsioonides. Et eesmärk on see, et tekiks vaatajal tunne, et ta on just kui osa sellest sõpruskonnast. Siis ma arvan, mis on ääretult oluline, on järjepidevus. Et Eestis tihti peale on see, et kui tundub, et paari kuuga tulemust ei tule, et siis tuleb asi ära lõpetada, reklaamiagentuur välja vahetada, võib-olla meediaagentuuri vahetada. Et Tele2 on olnud siin järjepidev ja ma arvan, et see on toonud ka tulemust. Kindlasti meelelahutuslikkus, see ei ole lihtne PowerPoint või algusest peale nii-öelda algav müügisõnumi edastamine. Ja nüüd alates sügisest meil on ka nii-öelda uued stuudiod, kus me saame võtta üles erinevaid episoode, see sama võttekoht, stabiilsus, usaldus ja majandusliku poole pealt me siis väga jälgime seda, et meil on väga täpselt aasta peale paigas võttegraafik, nädalavahetused, millal me filmime, võttetiim, näitlejatel on teada see aeg ja läbi selle me saame tegelikult optimeerida seda kulu, mis võtmisele läheb, sest ega telereklaami tootmine ei ole teatavasti väga odav lõbu. Ja kuna aeg saab otsa, siis lihtsalt näitaks seda tulemust, mida me eelmine aasta saavutasime, et Tele2 bränd siis spontaanselt enam meeldivate brändi hulgas on kõrgel siis 5. kohal pärast meie kõiki armastatud toidubrände. Ja kui me vaatame eraldi telekomi panganduse sektorit, siis möödunud aasta TNS Emori kohaselt olime me meeldivaid brände. Ja ma arvan, et see on olnud selle järjepideva kommunikatsiooniplatvormi ja nii-öelda töö ja kindlasti ka kogu Tele2 turundustiimi töö. Et sellega oleks minu poolt kõik, et kui on küsimusi, ma ei olnud vastama. Aitäh, Kristjan! Ma küsin ühe ise kiire küsimuse. Kogu see reklaamikampaania, mis 4 aastat on juba olnud, on väga positiivne ja värvikirev ja igatpidi meeldiv. Aga mis pikemas perspektiivis? Kaua neid noori eksploateerite muidu? Meil on pensioni põhimõtteliselt on nendega leping. On? Jah. Selge. Siin väike kingitus sulle ka. Aitäh!